Bonjour les amis, soyez bienvenus dans cette vidéo. Aujourd'hui, je vais vous montrer une panne que j'ai sur une voiture Audi A1. J'ai cette voiture qui est rentrée chez moi. Le client s'y plaint d'un bruit en fait au démarrage. Dès qu'il démarre, ça fait un bruit bizarre. Il est inquiété avec ces bruits. Avant tout les amis, si vous êtes nouveau dans cette chaîne, je vous invite à s'abonner. Laissez-moi votre like, laissez-moi votre commentaire juste en dessous de cette vidéo. Donc là, je vais démarrer la voiture. Et vous allez entendre un bruit. Voilà, donc vous avez bien écouté ces bruits là. Je coupe le moteur, j'ai refait. Voilà, c'est ces bruits là que c'est le client il s'y plaint. J'ai fait encore une fois. Donc voilà, est-ce que vous avez bien entendu les bruits les amis? Ces bruits là, c'est bien le démarreur qui est en cause. Là le démarreur il commence à être fatigué, c'est pour ça qu'il fait ces bruits là. Où ça se situe le démarreur là-dessus? Donc là je vais montrer, j'ai ouvert le capot là. Donc là, voilà, donc là pour ouvrir le capot Audi A1, donc vous savez bien c'est ça là-bas, c'est ici. C'est ici. Là du coup vous tirez cette partie. Là avec une main c'est pas évident, mais je vais réussir quand même. Donc là, j'ai enlevé le capot. Donc le démarreur, ça se situe derrière des moteurs en fait. Il faut accéder par en dessous, il faut lever la voiture pour accéder à votre démarreur. Donc c'est juste en dessous de la voiture, il faut lever pour accéder au démarreur. C'est pas si simple à remplacer, mais ça se peut faire remplacer. Ça se peut faire avec un peu de patience. Donc voilà les amis, j'espère que vous avez bien aimé cette vidéo. Abonnez-vous à cette chaîne, laissez-moi votre like et on se revoit dans une prochaine vidéo. Ciao.